abruti, ce blanc fifeur. Il m'a donné la mauvaise tenue, du vinyle noir et du latex, et ce masque tout rikiki. Le gars qui porte ça doit être un drôle de coco. Eh, mais c'est quoi ça? Un mystérieux anneau phosphorescent. Je devrais pouvoir en tirer quelque chose, ces abrocanteurs. Et alors là, oui, je préfère ça. Cette tenue met mon anatomie en valeur. Pas mal, pas mal du tout. Voilà que je flotte. Et voilà que je vole. Chérie, j'aime vraiment beaucoup ta robe. Sur toi, bien sûr. C'est un de ces instants savoureux où je peux enfin être tranquille, prêt à déguster une bonne boisson chaude en paix, à rêvasser gentiment. Dodgers. Je me sens particulièrement honoré d'être le tout premier de mon espèce à recevoir le don de voler de mes propres ailes. J'assure de ne pas me servir inconsidérément de mon don. Ceci va ouvrir de nouveaux horizons à des sentiments que j'ignorais jusque-là. C'est enfin l'occasion de m'ériger en défenseur du bien et de l'honneur. Une façon de prouver ma... Oh, super nana à 11h. J'ai toujours rêvé de jouer la scène du balcon. Mais mon amour, quelle est cette lueur qui pointe à ta fenêtre? Elle nous vient de l'Est, c'est l'astre du jour. Juliette, lève-toi, glorieux soleil. Juliette, tu es plus petite et plus poilue vue de près. Chut! Silence, voyons, tu vas m'attirer des ennuis. Fais un petit quelque chose qui devrait t'amuser, tiens. Tiens, va chercher la babane, va le chercher. Il suffit d'un peu de psychologie. Ah, ah! Mais il est idiot ce chien, on va quand même le sauver. Ni vu ni connu, c'est embrouille. Oh, un petit chien! Je veux pas qu'il ait bobo, le petit chien. Un petit chien. Non, ne me remerciez pas, je n'ai fait que ce qu'aurait fait tout héros bien constitué pour empêcher ce toutou de s'écraser. Très beau sauvetage, et ne vous en faites pas, je n'aurai de cesse que de traquer le malfaiteur qui a voulu nuire à ce toutou. Ce gars en vert a essayé de tuer mon chien. Alors là, vous êtes rapide pour les enquêtes, hein, commandant.